Lasnamäe teel hukkus ülekäigurajal jalakäija. Õnnetuse põhjustanud autojuht oli joobes. Tallinna teletornis avati Pariisis tulnud rändnäitus Eiffel aina kõrgemale. Avamisel oli kohal ka Gustav Eiffelil lapselaps ise. Tere vaatama Tallinna uudiseid. Peame alustama kurvemates toonides. Laagna teel kaotas ülekäigu rajal oma elu 60-aastane naine. Otsa sõitnud autojuht oli raskes joobes. Paraku on sõiduautojuhi osalusel toimunud õnnetused pärast koroona-aastaid taas tõusuteel. Siin Laagna teel sai täna hommikul 60-aastane naine surma. Tema surma otsusele kirjutas alla 35-aastane autojuht, kes istus purjus peaga rooli. Kui suur oli auto kiirus ja kas valgusfooris põles jalakäijale roheline tuli või vilkus kollane, neile küsimustele annab vastuse uurimine. Selge on aga see, et liikluses on jalakäija alati kõige nõrgem pool. Täna varahommikul kella 5 paiku sai häirekeskus teate, et Laagna teel on juhtunud raskem liiklusõnnetus. Koha peal selgus, et 35-aastane meesterahvas oli siis sõitnud otsa naisele ülekäigu rajal, kes paraku hukkus saadud vigastustes. Politsei tuvastas, et antud sõidukijuhil oli kriminaalne joove. Jalakäijatega juhtus möödunud aastal peaaegu 300 õnnetust. Kolm inimest said Tallinnas seeläbi surma. Aastal 2023 toimus jalakäijatega kokku 297 liiklusõnnetust, kellest paraku 17 kaotas oma elu. Asjaolud on tegelikult erinevad, olgu see siis kas pime aeg, tähelepanematus, liigsed sõidukiirused, et neid aspekte on erinevad tegelikult. Tallinn püüab vähendada sõidukite kiirust. Tegelikult tuleks jälgida, et juhid peaks kinni juba kehtestatud kiiruse piirangutest. Nüüd kavandab linn paigaldada üle linna 8 kiirustablood, mis annavad emotsioonidega juhile märku, kas ta peab kiiruse piirangust kinni. Uuringud näitavad tegelikult, et need on päris mõjused efektiiv mõttes, et inimeste liikumiskiirus, ehk siis autojuhi tähelepanu pilk nende peal sunnib võtma maha kiirust ja keskmiselt ütleme 3-6, võib-olla isegi kuni 10 km tunnis. Kiirustabloode asukohad valis Transpordiamet välja koos linnaosadega. Kiirustabloode kogumaksumus koos paigaldusega on 45 200 eurot. On paratamatu, et iga asi, mille me vannitoast või köögist kanalisatsiooni laseme, lõpetab heal juhul veepuhastusjaamas, aga halvemal juhul Läänemeres. Nüüd on aga Tallinna Vesi otsustanud 9 miljoni euro eest uuendada Paljassaare reoveejaama mahuteid ja nende tehnoloogilisi seadmeid nii, et tulevikus oleks Läänemere jõudev reovesi kahjulikest bioloogilistest ühenditest puhtam. Reovesi, mis Tallinnast Paljassaarde jõuab, puhastatakse kõigepealt prügist. Peamiselt hügieenitarvetest, liivast ja rasvast. Seejärel kõrvaldatakse reoveest lämmastik ja fosfor. Paljassaare reoveejaamas on selleks 12 spetsiaalset mahutit, mis on juba 30 aasta vanused. Tallinna Vesi on nüüd otsustanud uuendada nende mahutite konstruktsioone ja tehnilisi seadmeid. Need mahutid on 40 meetrit läbimõõdus ja 4 meetrit sügavad. Hästi suured ja siis selleks, et neid rekonstrueerida, me peame mõned neist protsessist välja lülitama. Kuna protsess peab toimuma 24 tundi, 365 päeva aastas, siis me peame kogu selle rekonstrueerimise tegema hästi pikka perioodi jooksul. Hetkel on selleks planeeritud 3 aastat. Läänemeri on kõigist maailma meredest kõige rohkem fosforist ja väävlist üle küllastunud. Need on ühendid, mis on pannud Läänemeres vohama erinevad meretaimed ja vetikad, mis suurtes kogustes takistavad kalade paljunemist ja rikkuvad veekvaliteeti. Merevesi muutub siis äguseks, ei ole visuaalselt ilus. Ja kui nad kuhjuvad need vetikate vaalud siis randa, kus nad hakkavad ka mädanema, nagu ikka kõik orgaanika, siis nad põhjustavad ka halba lõhna. Nagu on olnud see probleem, et miks Tallinna lahta aiseb aegajalt suve lõpus meid. Paljassaare jaamas puhastatakse iga päev 130 000 kuupmeetrit reovett. Aastas eraldatakse veest ligi 2000 tonni lämmastikku ja 250 tonni fosforit. Mahutite rekonstrueerimine võiks seda oluliselt tõstagi.
Timofejevi sõnul plaanitakse tulevikus võtta reovee puhastusjaamas kasutusse veel ka selline uudne tehnoloogia, mis võimaldab reoveest eraldada isegi ravimijääke ja narkootilisi aineid. Needki ohustavad praegu Läänemere elurikkust. Kuigi päikest meil napib, on Eestis siiski piisavalt palju päikesepaistet, et iga hoone ja kortermaja elektriarveid oluliselt vähendada. Paljud Tallinna korteriühistud on sellest teadlikuks saanud ning paigaldanud päikesepaneele, et arveid väiksena hoida. Elektrihindade tõusmisel ja elu kallinemisel otsime ikka aina enam viise, kuidas kulusid kokku hoida. Näiteks siin majas oli eelmise aasta 6 kuu jooksul ja kõigest 6 kuu jooksul, mis päikesejaam töötas, kulud üle 2000 euro väiksemad. Miks? Sest siin on päikesejaam. Tamsere T127 päikesejaam pole tõesti veel isegi aastat aega vana, kuid on end juba tõestanud. Tallinnas 4 korteriühistut juhtiv Ülar Haug on kokku 2 kortermajas päikesejaamat paigaldanud. Vanim neist Süttiste teel aitas 2022. aastal hoida elanikel kokku peaaegu 25 000 eurot. Kui sul on kortermajal oma elektripark või tootmine, siis sa ikkagi oled vähev sõltuv muudes maailmas toimuvates sündmustest ja see on vähim, mida siis igaüks saab ka ju teha. Et päikes meil täna hetkel ei olnud, aga see meie park toodab 3,7 kilovatti ja võrgustustame 9,3. Andres Messak, Eesti Päikeselektri assosatsiooni juhataja, jagas, et päikeseenergia rakendamine mis tahes tüüpi hoonetel on kõige kuluefektiivsem tehnoloogia. Oluline jaamade paigaldamise puhul on aga see, kuidas ühistu elektrit ostab. Kui iga korter ostab eraldi ja hoonele paigaldatakse päikeselektrijaam ja selle ühistu voolumõtja taga ei pruugi olla mõistlikult tarbimist, siis elanikud ehk korterid ostavad selle koos võrgutasude ja riigimaksudega uuesti tagasi. Tamsare tee kortermajas võeti kasutusele akud liikse päikesenergia salvestamiseks. Tuleviku vaatavalt pakuvad päikesejaamad veelgi enam kasutegureid. Mõelge vaid, et te ei lähe töölt koju minnes tanklasse autot tankima, vaid olete kulude kokkuhoidmisega soetanud elektriauto ja laete seda hoopis oma maja päikesenergiaga. No linnal on muidugi see väljakutse ja kõikidele kortermajadele ka, et me ei saa tõenäoliselt ilma hakkama, kui kortermajade juurde peavad laadimispunktid tulema. Me peame ikkagi nägema seda tulevikku ja tegutsema tuleviku nimel ka. Tallinna lennujaama tollitöötajad tabasid hiljuti viimaste aastate suurima narkolasti, kui 2 Nigeeria kodanikku üritasid üle piiri tuua 2 kilo kokaiini. Lennujaamas alustatakse aastas keskmiselt 10 narkootikumidega seotud süüteomenetlust. Tallinna lennujaama läbib aastas ligi 3 miljonit reisijat. Siia saavutakse maailma erinevatest paikadest. Enamus lennureisijaid astub minu selja taga olevast uksest välja rahuliku südamega. Paraku leidub neidki, kes tulevad kurjadekavatsustega, mõnel kaasas isegi narkolaadung. Igal aastal avastavad tollitöötajad mõned isikud, kes üritavad meelemürke Eestisse või siit kaudu naaberriikidesse toimetada. Tegemist on siiski erandlike juhtumitega. Viimane katse oli mõne päeva eest. Minu mäletamismööd ongi see üks suurim juhtum, mis siin on viimaste aastate jooksul avastatud. Ja täna me saame öelda, et brutokaaluna avastati ligi 2 kilogrammi kokaiini, mis siis oli peidetud mõlema naisterahva kõhõõnsuti sisse. Ühel naisterahval oli natuke üle 800 grammi ja teisel ei natuke alla 1,2 kilogrammi. Tegemist oli Nigeeria kodanikega, kes saabusid Pariisist. Narkomuulad riskivad mõne tuhande teenimise nimel eluga. Täna meil on teadmine, et nad pidid edasi laevaga liikuma Soome, kuna me teame, et Soomes on väga suur Nigeeria kogukond. Riigid teevad narkokaubanduse tõkestamisel koostööd. Eerinfo liigub ning Tallinnas saadetist juba oodati. Pigem me ootasime neid siin lennujaamas, et me ikkagi kontrollime võimalikult palju isikuid ja meie kontrolli ülesanna see, et olla õigel ajal õiges kohas. Maksu- ja tolliameti teatel on viimastel aastatel oluliselt tõusnud erinevate narkootiliste ainete salakaubavedu, konteinerites, möödamaismaad sõidu- ja veoautodega, kasutatakse ka rahvusvahelisi liinibusse. Suureneb narkootiliste ainete toimetamine lennutranspordiga.
riigi infosüsteemi amet avaldas ID-tarkvara uue versiooni, et tagada süsteemide toimimine ja täiendada turvafunktsioone. RIA soovitab kõigil kasutajatel uuendada ID-tarkvara uusimale versioonile, mille saab alla laadida veebilehelt www.id.ee artikkel paigalda ID-tarkvara. Uues ID-tarkvara versioonis täiendati muude muudatuste seas ka digiallkirjade valideerimise tuge, et tagada parem ühilduvus piiriüleste digiallkirjadega. Tallinna teletornis avati rändnäitus Eiffel aina kõrgemale. Tallinn on Pariisi järel teine linn, kus seda seni on eksponeeritud. Kohale oli tulnud ka näituse kuraator ja autor Gustav Eiffeli lapselaps isiklikult. Tallinna teletornis avati rändnäitus Eiffel aina kõrgemale. Külastajateni tuuakse Eiffeli torni loomise lugu ja tehakse tagasivaade Gustav Eiffeli eluloole. Alustame teiselt koruselt lihtsalt varase lapsepõlvega, tööstusrevolutsiooni kirjeldamisega, tema esimeste tööde kirjeldamisega. Teine korus on siis selline sissejuhatav korus, siis inimene tõuseb 21. korusele, kus on meie vaateplatvorm. Siin on Eiffeli torni lugu ja siin saate siis teada sellest, et kuidas Prantsuse inimesed mässasid selle torni vastu, nimetasid seda mustaks naelaks ja mustaks korstnaks ja keeldusid seda tunnistamast ja tahtsid seda maha võtta. Eiffeli torni ehitamist alustati 1887 ja torn valmis 1889. aasta Pariisi maailma näituseks, et tähistada Prantsuse revolutsiooni 100. aastapäeva. Tänavu tähistatakse maailma ühe ikoonilisema ehitise 135. sünnipäeva. Näituse kuraator ja autor on Gustav Eiffeli lapse lapse laps, Savin Yetteman Eiffel. When I was about maybe 4 or 5, I went to the Eiffel Tower and on the third floor there is they've kept a small part of the apartment that Gustav Eiffel used to have on the last floor. And there's a wax figure of Gustav Eiffel and my mother showed me and said, "You see this big tower? This man here, he's your great-great-great-grandfather and he built all this." And I was like, "Oh, I was really impressed." Tallinna teletorn kuulub koos Eiffeli torniga maailma kõrgete tornide föderatsiooni. Mõlemad tornid on vabaduse sümbolid ja toimivad tänaseni ringhäälingu keskustena. Varasemalt on näitust eksponeeritud vaid Pariisis. We are very happy about it, especially in this very nice Tallinn TV Tower, which is exactly the same height as the Eiffel Tower when it was built. So it's really nice country to start this first new presentation of the exhibition. Näitus jääb Tallinna teletornis avatuks 30. septembrini. Täna alanud Tallinn Fashion Week meelitab taas kokku moehuvilisi. Läbi aastate on see üritus toimunud erinevates paikades. Sel korral on asukoht väga eriline. Tallinn Fashion Week üllatab fänne uudse toimumiskohaga. Selleks on Kalev Spa 50 meetri bassein. 60 aastat tagasi laulis Vello Orumets siin hitiks "Laulu kõnnib mannekeen". Aeg on edasi läinud ja nüüd kõnnivad mannekeenid juba veel. Moeetenduse korraldamise idee tuli Anne Kilkil pool aastat tagasi õhtul voodis. Miks mitte? Moe show, lava keset pett. Nii et niimoodi see sündiski. Panin oma idee kõigepealt teele meie Eesti ühele tuntule moekunstnikule Tanel Veernele, kes siis juba samal päeval edastas selle idee Aldole, Aldo Järvsoole, ja järgmine lõuna olid nad juba Anu Kikasega siin koha peale. Me vaatasime, kuidas see kõik võimalikuks võiks saada. Nii ruttu see käiski. Mannekeenid on professionaalsed, kõndimaks veel asetatud pontoonidel. Vetelpäästed on siiski valvel. See sild kergelt õõtsub, aga tegelikult on ta väga turvaline. Ekraanide taga on meie vetelpäästjad täiesti valmis, et kui peaks olema hetk, siis nad hüppavad appi. Mannekeenidel tuleb vaadata jalgade ette. Pontoonidel on väikesed augud ja nende sisse võib kont sattuda. Siis oledki vees. Lava kergelt ka õõtsub. Etendusteks tuli veel ehitada lava. Töid pidi tegema tavakülastajaid segamata. Seda lava hakati ehitama õhtul kell 10 ja öösel kell 4 lõpetati, nii et päris suur töö ikkagi. Lavakülastaja saab ära ujuda hommikul vara, nii et 6.30 kuni kell 9 saab see ujuja, kes soovib teha ära oma tõmbed, selle ära teha. Tallinn Fashion Weeki peakorraldaja Anu Kikas möönab, et kõik mannekeenid oskavad ujuda. Meie oleme kontrollinud ja küsinud ja nemad on lubanud, et nemad oskavad ujuda. Kedagi sellist, kes ütles, et tema ujuda ei oska, meie siia seekord tööle ei võtnud.
Ilma osas väga positiivseid uudiseid ei ole. Muidugi rõõmustada saavad need, kel meeldib jahedam kevad. Vaatame üle ilmateate. Reedel on ilm pilves, puhub kirdetuul, õhusooja lubatakse 0 kuni plus 2 kraadini. Laupäeva hommikul ja päeval sajab lund. Tuul puhub loodest ja õhutemperatuur jääb miinus 1 ja plus 1 kraadi vahele. Pühapäeval on aga ilm selge ja paistab päike. Puhub idatuul, sooja tuleb 0 kuni 2 kraadi. Aitäh, et vaatasite Tallinna uudiseid. Kõik meie lood on üleval ka YouTube'i Linnameedia kanalis. Kohtumiseni!